kuba uThixo ungumoya soze umfumane emoyeni uyakumfumana emntwini ndithi yonke indidi zemimoya uzibona ebantwini ukuba indidi zemimoya zibonakala ebantwini nomanaba baya kwimimoya bazawubuyela ebantwini once umntu athi uSathane uba uyazi uthetha umoya osemntwini amafufunyana ngumoya but usebantwini ukuba imimoya yonke le ihlala ebantwini makavunywe noThixo lo uhlala ebantwini soze umfumane phezulu esiphakaphakeni uThixo njengoba azawuhamba namadoda ayojoyina imimoya ezawubuya ibe sebantwini xa kuthiwa kuAbraham uyakuya koyihlo kwakuthetha into okokuba nangona uza kuhamba but oyihlo bashiya phezu komhlaba inkolelo ebantwini yinto yanika uYesu le xa yazalwa